guys, sekarang aku pengen ke Hansal Squishy. Sekarang kita naik aja. Selamat pagi Mbak. Selamat pagi. Selamat datang di toko Squishy. Oh iya, ini dia yang buat orang kaya. Mana? Ini Mbak. Oh, cakep banget. Nih, makasih Mbak. Ya teman-teman, kita mau lihat-lihat. Coba kita kasih tahu teman-teman. Tuh guys, lucu ya. Ini ada slime nih. Tapi nanti aja terakhir. Oh ini nih. Aku yang mau buku. Buku dulu. Oh ini cakep nih. Dadah. Buat teman-teman lihat tuh, squishy-nya lucu. Di bawah. Oh ini yang jelek ya? Nggak jelas. Oh ini ada uang water teman-teman. Nih teman-teman. Teman-teman ini squishy-nya. Nih guys. Oh 3 baru 4. Ayo sekarang. Oh ada pisang ya? Pisang. Coba lihat. Ini teman-teman squishy yang pertama Fanny beli. Ya. Yang kedua ini lucu nih. Ini. Ini aku mau. Fanny. Dek. Apa? Udah dinyalain belum Fanny? Udah. Tadi ada suara Kak Ius dan itu tuh abangnya. Ini tuh lucu, aku mau ya. Ini buat tadi aku enggak gitu. Mau aku yang tadi itu. Ada kasih tahu teman-teman. Teman-teman yang bola slow banget ya. Ini juga slow. Ini teman-teman. Teman-teman ayo kita ke kasir. Itu. Cobain dulu selama buka. Boleh. Mbak. Maaf ya Mbak, saya jadi bedak. Coba. Bagus banget. Kasih tahu teman-teman nih. Merahnya sama kayak baju kamu tuh yang tengah-tengah ininya. Iya. Oh iya, jamu kamu juga sama loh. Nanti aku diomelin. Ini teman-teman nih, sama kaca gitu ya. Ini ada aku. Hai. Nanti kalau aku beli selang diomelin. Ya nggak apa-apa lah. Paling boleh. Tapi asal kamu umpetin aja. Oh my god, ini. Oke teman-teman, ntar lihat video kita lagi ya teman-teman. Kita hunting squishy. Ayo kita ke kasir. Halo Mbak. Halo. Oke. Saya ambil tas dulu. Iya. Tit. Pakai kartu kredit nggak apa-apa kan Mbak? Boleh. Tit. Oh ya Mbak, yang ini mahal banget loh Mbak. Yang itu nggak apa-apa. Ya. Yang ini yang mahal-mahal tuh saya itu ya kalau yang murah saya bisa. Kalau yang murah-murah di sini aja Mbak. Oh iya Mbak. Ini juga mahal. Oke, mahal. Ini selain mahal. Ini mahal, ini murah. Buku juga mahal tuh. Udah. Sekarang yang murah ya. Tit. Udah susah banget. Sekarang aku tit. Ih, dekat. Deket banget mukanya Iren. Kok dekat sih mukanya?
Ini kecilin. Terus. Udah ini belum. Taruh baju buang. Ya kan? Minta makan. Mau udah, apa? Mbak, totalnya jadi 400.500.000. Oh, murah itu, Mbak. Oke. Tolong pinnya ya. Dah. Ini ya. Saya taruh di sini. Selamat datang kembali ya. Iya. Dan sekarang aku ini kayak gede banget. Kecilnya bisa nggak? Sini aku yang lebih gede. Udah.